Mangdene nurun kantening titih tatat openrawi. Ampun nurun piprayan rasa pusan agung. Yang, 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 Wetira Ramya. Aduh, aduh, ring pamedalan. Hyang Dewi Batari. Napak kang kesiki. Kang sebelah. Wah, ledang, ledang. Uman yen ngapus suang kuat kedurku. Ning awang. Ngoyo. Manembah putrari Sang Hyang Iswara. Ida Sang Ratu Durga metu kita suwaktu. Wangata kita harus. Aku kelundang. Ya, aku. Wah, kita jangan sedih. Durga Dewi. Matur kita saking Selat. Ibraya. Anembah sira marang Sang Hyang Mahadewa. Wah, tegese Sang Kori Kori. Matur tetering aku sering lakuna sira semua. Anembah sira ring Batara Brahma. Iya, temaka pamasing Sang Hyang Hyang Dewi Durga. Iya, begitu Sang Dewi Durga. Waktu patut itu lupa. Oleh cukup raya nemu saya andusan ini dulu. Restuning Sang Hyang Panca Dewa mangda tan tumamah ring Sang Hyang Panca Dewa. Padahal sira mangkin ring jagat tengah. Amrih rami hoten bangki. Aduh. laksana. Wipraya prinseman maka sukertan. Ayo kita manastapa dahulu. Apan kiwa sana cinane napa kita mesti. Pamekas ring Komang Pupu sané Armada Mangku Tepung Dayago. Nggih, boleh saja Komang Pupu, mangkin Armada Mangku Tepung Dayago. Jalan sih, gitu. Apa ya? Aduh. Itu délék segala hendak tu. Atari, atari begitu. Wah, jadi para ayu tu menjadi para tekanan jagat. Singa. Wah, lah enak singa, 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 singa. Oh my God. Budal awang Sang Sinuhun Patih. Singgih, Mbok. Anake ngiring. Sira Raden ingandika. Cek, yang disampaikan. Titiang takut kena munyi maning. Alon-alon, Pak Mangku. Dan malu benyek ini. Manting kamen teka uling di umah jero ya. Ini bulan batu sih. Ini gede-gede. Bulan batu sih, gimbrang. Secara yang tuh nak muani. Eh, dasar kamu laki-laki ya. Eh, wow. Suryaken, wuh. Becepak. Nah, lang, ya suryak-suryak sing hengken. Kumisé cempé gati. Ya kumisé cempé gati. Cén ada kumis. Eh, dasar kamu tak cium ya. Aduh, tumbén tiang mai ngaturang ayah ke Désa Uma Jeroné. Om Swastiastu. Ada karo Om Swastiastu bulan Juni. Ada yang saut, ada sing. Amin, maunya. Ajak deh punya. Ada sing kéné sing kéto ta. Titiang puniki pang sing nyencah, jauh sing nawang tekan no. Tiang né madan Luh Buntel. Dah kedék ina. Ada arti di balik nama Luh Buntel. Luh Buntel artinya bungan telaga. Apa ya bungan telaga? Ya I Tunjung to. Kéngkén tiang pang nyidang idup cara I Tunjung to. Di yéhénya idup, di tanahnya idup to. Kéto. Luh Buntel, Luh Buntel, Luh Buntel. Orang Luh Buntel kéto bungan telaga dibilang ganti-ganti deh 3 bulan ini tiang mai. Eh, bapak ini kediman nah. Eceng gondok nih bense. Artiné tiang puniki to saking grup Beli Braya pang nyidang tiang idup kemu mai ngaturang ayah kéto artiné nawang. Secara gratis. Oh. Titiang puniki to bangoné di Dirah Diraja to ngiringang pragustin titiangé to. Adi bisa ngeliat. Saja, Bu. Ada lantas sisia kesayangané Luh Rarung. Sing taén ané madannya pesumalunan. Pragat tiang dén aduang. Ajang. Ija ya laku nang I Luh Rarung to nah. Luh Rarung. Iya, memang lu Luh Rarung. Iya, Kika. Luh Rarung. Ada rai, sang rai mamri pesu tayu ya tayu lo kali sadari babade. artiné nyai nudain gelar-gelur selat témbok, kénkén maksud nyai né? Kénkén maksud nyai né, kénkén maksud nyai né, bes ngrepet nyai dadi jelema. Bes ngrepet dadi jelema jeg perwadan saja, Nyi. Énggalin, Dik. Jam 12 nak pang be suud, Nyi. Jam 12 pang be suud. Hah? Oh, berarti Ida Betara sing dadi magadang kéto. Sing kéto apa nyan? Men jam 12 koné pang be suud, sing Ida Betara masinah. Jog sajan gatiné, Nyi Rai. Kénkén. Kénkén to, Nyi, di sisi. Kénkén di sisi kénkén ja. Nglemes-nglemesin nak muani ja pragat ngejang buang dén, Nyi. Nyén korang nglemesin nak muani, saya nglemesin nak muani. Hayo. Di kéto-kétoné bungut Nyi Rai mapluitan, kénkén cara celin bangkung di duri. Celin bangkung. Jog sajan gatiné, Nyi. Lagén pesu lo. Dija pesuang, di sisi apa di tengah? Dén malu, Beli, dija pesuang? Masaut Beli, jelema matakon né. Dija pesuang, Beli, di sisi apa di tengah? Sekenang di sisi apa di tengah? Bebas. Bebas. Yén di tengah Beli nyak tanggung jawab. Dasar kamu laki-laki. Nyi jog sajan, artinya suba makertas kemu, Nyi sagetan bertanggung jawab, Nyai. Men. Oh, ja otak Nyai né mula sisin pasih ngeres. Nas lagén pesuang iban Nyai né gelur-gelur uling tengah kalangané, tengah kalangané uling ditu. Nah, yén memang saja seken ramé semetoné di sisi, tiang nunas tepuk tangan dumun untuk semeton tiang sareng sami. Masih semangat semuanya? Sayaga Ida Rai gelah medal. Nah. Cegak lemong. Ngeng, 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 menekang ida ajané. Kéngkén. Memisi ang, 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 gitu, Nyi. Mendek bungut, Nyi, ya. Dia selalu munyi, Nyi. Amen ngomong, ngomong deh malu, dok, amen kokoan, kokoannya malu. Dah aduk kangen, ngomong, ngomong. Oh, kadang nang betekai Nyai kéné Déwan Bongolé. Wéh, Déwan Bongolé, emang ada Déwan Bongol? Ada. Apa ya? Sang Hyang Curak. Sing ada Sang Hyang Curak. Curak ada, ada itu Sang Hyang Curak. Sayaga nak Ida. Nah. Delalen piatnya ini. Nah. Nah, jegég lakar pesu. Nah. Aduh, maring. Gelungane kadi cilik. Pangkita, Bu, pangkita, pangkita. Dija ngalih? Dija ngalih? Bapak di bawah kok menawan banget. Nyai mara mesu bebuang. Sing ja buang, Cak. Kéngkén? Salut ningalin bapak nih. Dueg masih dakep gitu, kéngkén nya majepes lato-lato nih. Lato-lato itungange. Ijeng igal di pura, igal itungang lato-lato. Lato-lato mainan anak nih, kotek, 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 kotek. Gitu tuh. Nyai nak bangeras dén saja, Nyai. Sesek gorék sini tapi nang dini di gumi umah jero man seri aja gek cara cang. Sing ada nyaman pada. Sing ada nyaman pada. Sing ada saé. Sing ada saé. Pabrikné expired. Expired. Oh. Kéngkén? Mesin dari manakah? Sajaan ngatine, Nyai. Gelungane. Sing ja ada kéto, ah. Kéngkén? Cang makesiab ningalin. Kéngkén? Tuh bapak ini nyuting tuh busan nak seriap-seriap itu tawangnya. Kéngkén?